Azul Bonjour à tous, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, je vous propose une galette farcie, une galette algérienne, d'une manière très simple et rapide à faire, avec des légumes différents selon vos goûts et vos souhaits. Donc, en commençant par la pâte, dans votre جفنة, mettez trois mesures de semoule fine, un peu de sel, comme vous voyez donc sur les images. حبيباتي، اليوم راح نقدم لكم خبزة او كسرة محشية، حشوها كيما تحبوا البنات، المهم هو نجاح العجينة. هنا عندي 3 كيلات تاع العجينة سميد رقيق رطب، وعندي donc شوية ملح، وهنا عندي ربع الكيلة تاع الزيت، مزيج بين زيت الزيتون ومزيج وزيت المائدة. راح نبسس هذه المكونات ومن بعد نزيد نجمعهم بالماء. Nous allons ensuite rajouter notre mélange. Donc moi, j'ai mis de l'huile, huile d'olive et l'huile neutre. Et je mets un peu d'eau et je commence à mélanger donc mes ingrédients, comme vous voyez donc sur les images. Vraiment, c'est facile et rapide à faire pour changer un peu donc nos plats de فطور. Et tout le monde, toute la famille, généralement les gens, ils aiment bien ce genre de galette. Personnellement, je l'adore, je l'aime bien. وبداو ضيفوا الماء بشويه، ما لازمش تكون العجينه تاعكم رطبه بزاف. بعد ما تجمعوا العجينه راح تخدموها بحوالي دقيقه ولا زوج باش تروح يولي، عفوا، الوجه تاعها املس. العجينه تاعنا نخليوها ترتاح شويه وبعد نبداو نطيبو فيها. En attendant qu'on prépare notre farce. Donc, commencez donc à rajouter votre quantité d'eau petit à petit, comme vous voyez donc sur les images. Ensuite, vous allez donc travailler un peu votre boule de pâte pour 2 à 3 minutes et vous allez la laisser se reposer et en attendant que vous préparez votre farce. Donc la farce, je vous laisse l'embarras du choix. De mon côté, j'ai fait une farce au poivron, j'ai fait une autre farce tomate oignon. J'en ai fait plusieurs, voilà. Pour vous, je vous laisse vraiment choisir. Vous pouvez faire la viande hachée, blanc de poulet, du fromage. C'est comme vous le souhaitez. Le plus important, c'est donc la pâte. Voilà, je sais bien, il y a des régions en Algérie, ils mettent aussi de la viande séchée. Une farce à la viande séchée ou القديد وتجي ما شاء الله. Donc هنايا راح نخليو donc العجينه تاعنا ترتاح، نديروها في sachet نقي ونخليوها ترتاح، ومن بعد نبداو نشكلو الخبزات تاعنا كيما تشوفوا، كيما راح نشوفوا ان شاء الله، بطريقه بسيطه ومبسطه ان شاء الله، حتى المبتدئين راح تنجحوا فيه ان شاء الله. على كل المقادير راح تلقوها في صندوق الوصف، هكذاك اللي يحب يسجلها يسجلها بدون اشكال. بالنسبه للحشو البنات، ديروا واش تحبوا. انا درت خبزه بالفلفل كما تشوفوا، درت خبزه واحده اخرى بالطوماطيش والبصل، وانتم نخلي لكم الاختيار، ديروا الحشو تاعكم كما تحبوا. هنا نبداو donc نطلقوا العجينه تاعنا، نحلوها بالحلال. حاولوا تخدموا على ورق الزبده، خاصه المبتدئين، باش ما تغبنكمش كي تحاولوا ترفدوا الخبزه تاعكم ولا la galette تاعكم. هنايا c'est une astuce برك للمبتدئين. Et voilà, les ingrédients, vous allez les retrouver donc dans la barre d'infos. Et vous allez commencer donc à étaler votre pâte sur un papier cuisson. Comme ça, ça va être plus facile pour vous de la maîtriser sans difficulté. Et puis voilà. Et vous avez juste à regarder les images pour bien comprendre comment on fait notre galette. Vraiment, c'est très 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 facile à faire. J'espère que vous allez essayer cette galette. J'espère que vous allez se régaler. Voilà. Donc البنات، هنايا نديرو نخبو الحشو تاعنا بالعجينه الثانيه ونبداو نغلقوا بهذه الطريقه. حاولوا donc تضغطوا مليح. تقدروا تخدموا بالفرشيطه، اللي يحب يخدم بالفرشيطه، اللي ما يخافش العجين يخدمها برك بيديه كما راكم تشوفوا في هذه الصور. بعد ما نكملوا نغلقوا كاع الخبزه تاعنا، نحاولوا نعطوا لها الوجه الدائري ونديروها directement فوق الطاجين. مسحوا الطاجين تاعكم بشويه تاع الزيت باش تسهلكم عمليه التحريك في الطاجين وباش الوجه تاعها يكون حميمار aussi. Voilà, et il faut bien former votre galette et ensuite direction tagine. Voilà, essayez de la surveiller, pardon, pour avoir une jolie couleur dorée comme vous voyez sur les images. Et puis voilà. بالصحة والراحة، ان شاء الله تاكلوها بالصحة والراحة. ان شاء الله نتلاقاو في كيفية واحدة أخرى. كما شفتوا الكسرة تاعي تاع اليوم ما درتها ni سكر ni الخميرة باش تكون صحية 100%. إلى الملتقى إن شاء الله. Au revoir.